March ni 6, 1981 ah Marion cun thuṭhentupa ih hmaiah a fa a pawngsual ih a thattupa ih nunnak cu meithal thawn a laksak. Hi mihuaisen nu ih tuahmi thil cun Germany ram a sawi hnin thei a si. Mi ṭhenkhat cu a lam an ṭang ko nain ṭhenkhat cun daan pahbaltu misual tiin an hmu ve. Asinain Marion hrangah cun a nunnak ih thupi bik a laksaktupa ih nunnak cu laksak lo theih lo dinhmun ih a um ruangah rapthlak zetin a cangvai. Kum 6 sung thawngtla dingin a thu an relsak nain kum 3 hnuah thawnginn cu a suahsan. Ziangahtile thuṭhentupa cun ziangtlukin saw a thin a nat ding ti kha a ruahsak. Asinain kum rei zet hnuah ziang ruangah cuvekin a cangvai timi a pholang sal. Marion ih thuanthu cu riahsiatza a si. A nu le pa thawn an pehtlaih awknak cu a mal ih a cak lo zet. Hitler san lai ah a pa cu Nazi officer a rak si tikah an innsungsang cu an nuam aw thei nawn lo. Asinain a tuarnak cu cunah a tawp lo. Ziangahtile kum 16 a kim cun nau a pai ih a nu cun midang kut ah a fa paimi cu tanta dingin a fial. Cuih tlunah kum 2 hnuah harsatnak a tong sal, pawngsual ruangah fa dang a pai sal. Marion hi pawngsual tuar ṭheutu a si ih a nunnak ah lungawinak a mal zet. A nun cu thimnak in a khat thluh. Asinain kum 23 a ti ah Anna timi fanu a hringsuak. Anna cu cawmpi tling dingin tumtahnak tum zet a nei. A voikhatnak hrang a nun ah tumtahnak thar a sersuak. Cucu a fanu Anna kha a si. A duhdawt em em ih amah vekin retheih tuar ding kha a sian lo ruangah ziangkim a tuahmi cu a fanu ih hrangah a si thluh. A nauhak le a tleirawl lai ih a tuarmi pawl tanta in a fanu thawn nun thar hmang dingin ruahsannak a nei. Asinain cutiin an nufa ih an zuam rero lai fangah Clown Grabowski timi pa cu a ra lang. Hi sacan hnaṭuantu pa cu Marion le a fanu ih hrangah thim khuazing vek a si. Voikhat cu Anna cu a keel tein a rualpi le pawl thawn lektlang dingin a poksuak. Asinain Clown cun a thupten a rak lem ngah ih a inn sungah a hruai lut. A innsung an thlen le vete cun a mang hman ih a ruah ban lomi thil rapthlak le maksak cu a parah a thleng. Cupa cun Anna cu a kaihrem ih a pawngsual, cuih hnuah a nunnak khal a laksak fawn. Cun cupa cun Anna ih ruang cu a phum hnuah zianghman cang lo vek tein um dingin a falanu cu zudawr ah a ko. Asinain cutawkah a falanu ih hnenah a thil rapthlak tuahmi pawl cu a rel suak thluh. A falanu khal cun cuih a theihmi thil rapthlak cu umpit men loin palik thuneitu pawl hnenah a va sim thei ih cupa cu kaih a si cih. Hi thil rapthlak cun Maria ih khuavel cu a siatsuah thluh. Kum 7 lawng a simi a fanu parih ziang a cang ti a theih le vetein a fanu a thattupa ih parah phuba la dingin thutiamnak a nei. Zo hnen hmanah a sim thei lo nain a thinlung sungah phuba lakhiarnak cu a pai ringring. Cutin zohman ih theih lo tein Beretta M1934 pistol cu a thup tein a angki ah a zep tel ṭheu. Cuih meithal pistol cu a hman dan ding khal a zir ih ṭha tein a tuah dingmi cu tuahsuak a tum. A ni a thlen tikah Kalau cu thuṭhennak hmaiah dinter a si ih Maria khal cu dai tein a rak to sung. Thinsau tein court hmai ih a fanu biak theinak caan a ngah lai hlan lo cu dai tein a rak um. 1981 March ni 6 ah cuih a hngah reromi caan cu a hung thleng. Court zung ahcun tlai deuh ah a ra thleng ih palik pawl in a kawrfual tang ih ummi meithal an check lonak dingah dai tein court sung a lut ih zohman ih ruah ban hlanah a meithal cu a la suak. A fanu pawngsual hnu ih thattupa cu voi riat rori a kap. Court zung ih um hmuahhmuah pawl cu an thla a phang thluh. Asinain Maria cu a fanu hrang phuba a lak thluh ruangah a thin a nuam ih a lung a awi. Ramsa, Ka fanu a that, a hmai rori ah kah sal ka duh nain a dunglam lawngin ka kap ngah, a thih rori ka beisei, tiin Maria cu a ṭong suak. Zingzoitu pawl cun Maria cu an kaih hnuah cahnah parah ca an nganter. Cuih cahnah parah cun hitin a ngan: "Enah ka fanu, na hrangah sokhaw ka tuah." Cun heart zuk pasarih a kiangah a suai ve. Ziangahtile a fanu Ena cu kum 7 sung lawng leitlun ah a nung dam. German mipi pawl ih thinlung cu pahnih ah ṭhen a si. Ṭhenkhat cun Maria ih tuahmi cu lainatnak thawn an lungkimpi nain ṭhenkhat cun mithat cu tualthat thotho a si tiin an rak ruat ve. Maria cu kum 6 sung thawng tla dingin thu an relsak nain kum 3 sung lawng a tlak hnuah a suak sal. A suah le ve tein Nigeria ram ah a cer ih cunah pasal ṭha te khal a va tong. Tarlam a pan vivo cun amai ram Germany ah a caan tang laimi hmuahhmuah cu a hmang. Cunah interview-nak nei dingin a lung a kim ih mi zozo khal ih rak ruahmi, "Kha pa a kah thah lai ah a lung a hman maw hman lo saw?" timi a si. Maria cun hitin a ṭong suak, "Kha pa ka that ngah zo ih ka thih khal asile poi ka ti lo."